Ke Nhialic pïïr. Kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n kak Nhialic. Ŋɛɛr Wada, Archbishop Reuben Akurdit, kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ke Miri, ŋɛɛr Wän Madha, Makuëŋ Luɛɛr. Jɔl a raan ëbɛ̈n wɔ jɔ mɔ̈ɔ̈th ë rin ku wun ku jɔŋ jël ajël. Ë lueel nya ku lueel aba jam, yen acïn kë dïït ba lueel, ba cie jam ë Jiëŋ, ë jam ka cïn kë dïït ba lueel, ku le kë dïït le lueel, kën ban jam. Ë jam në wël diäk, wël ban ke jam acie wël. Cï kë jak Bishop Nathaniel. Yen lë ba dhil lueel akɔɔr ke cï rïïr arït kën Bishop Nathaniel wäär. Wän Madha John Akuëny Deŋ. James Akeme Thim. Nɔŋ cutaways, acïn problem. Col Anai. Jɔl a Dhɛŋ Macar. Akɔc cï rëër arït. Kënë Bishop Nathaniel apiɛth buk ke cin, buk wa cin maŋ keek. Kë ban jam, nyin ë baai. Paan ë Jaŋdït ë Biöör, paan ë Dɛɛr, ya lɛc ka bä yiɛ̈n kɔc. Cïn dɛ bä lueel ya lɛc. Alɛc kɔ̈k Central Committee, ŋɛɛr Doctor Aŋö Quality. Alɛc kek arëët ë luɔi dït cï looi. Akïn nɔm, töŋ ë tɔ̈ ke Aka juëc aa cï ke looi, jɔl a committees kɔ̈k tɔ̈ kenë kek aya, we lɛc kek arëët, you have done a very good job. Ye bï Nhialic bï ya tɔ̈ kenë week. Kɔc ku röt bä ke leec, akɔ̈k akuma, ku jɔl other groups, including individuals in and outside South Sudan, kɔc cï wɔ kony, cï wëuken acï ke yök, kɔ̈k acï ke yök yen kääny. Cɛn bɛ̈n ke luɔi ëbɛ̈n bï dhil looi, ku cä ke lec arëët ye bï Nhialic bï we cuööt, në ka cä ke gam bɛ̈n ke luɔi bɛ̈n ke ye looi. Kɔc kë diäk bä ke leec, akɔ̈k ke lec, kɔc wäär tɔ̈ në Nairobi, ke thou Garaŋ Anyiɛth keek në kecin, atɔ̈ ke läŋ paan Aluɛn Mabiöör, more than one month. Ke läŋ, ke läŋ, kek aa kɔc bï kor wäär acä wä rɛ̈k acï ke looi atɔ̈ Bishop July Ŋɔɔŋ ë cï rɔt mat keek. Aluɔi dït acï looi, ku kɔc kɔ̈k kek aa lɔ ka bɛ̈n Junub, atɔ̈ në wɔ yen ëmënë. Aluɔi acï looi arëët, ye Biöör Nathaniel ë tɔ̈ kenë keek, ku jɔl a ye wöör mac, kɔc juëc acä röt kueer rin. So you have done a good work. We cä ke leec, ku ye bï Nhialic bï ya tɔ̈ kenë week. Kɔc kɔ̈k bï ke leec arëët, ë akutnɔm në Doctor Justice Badi, luɔi piɛth cï looi wään ë Juba, cï ke guɔ̈u në raan ŋuɛ̈nda acï looi, ku aluɔi dït acï looi wäär, adhuk kek alɛɛc cia, aluɔi piɛth acï looi. Raan aye guɔ̈k alɛɛc në kë cï looi ë thiɛɛi Nhialic pïïr, aluɔi piɛth acï looi. Kɔc kɔ̈k buk ke leec, are all members of armed forces, ku jɔl other government apparatus. Aluɔi dït acï looi cä kɔl ke nɔ̈k. They provide proper security wään në Juba along the road, ku aye cï man, aja yï ke tiëŋ yïn ë kɔc, ye bï Nhialic bï ya tɔ̈ kenë week ɣɔn. Ku cï luɔi piɛth ë cä looi. Kɔc kɔ̈k bä ke leec kuany cï thiɔ̈k bä thök. Akɔ̈k youth mama ku jɔl a Jawol Yiëëc, ku jɔl a the organized church members, church group, alui arëët, a bishop acï loor Metar Juba, ku ka lui arëët Juba, and then from Juba, ke ye line ŋa ku acath kenë guɔ̈ɔ̈r në raan, ku aloi ka juëc në cään nɔm. ke kɔc youth mama, ku jɔl a Jawol Liec, ku jɔl a the church group. Ye bï Nhialic bï a tɔ̈ kenë week, we cï luɔi dït acä looi, bï Nhialic bï tɔ̈ kenë week wedhie. We cï wuɔ̈ɔ̈rduɔ̈n ku ye wuɔ̈ɔ̈rda acä thiëëkic. Kɔc buk ke leec arëët, aa kɔc wäda, Archbishop Reuben Akurdit ku jɔl a all bishop tɔ̈ kenë yen, a luɔi dït acie looi, thiɛɛi Nhialic pïïr. Acie luɔi lɔ bï dhil looi, luɔi dït acie looi ënë, preparation cï looi, wïc cï ke raŋ cï ke ye wei, ku ë cuëëc, jɔl a ka juëc kɔ̈k cï ke looi, ku jɔl a luɔɔr cïn guɔ̈p cïn ë lɔ very colorful. Thiɛɛi Nhialic pïïr, aɣet cä juɛɛr yen aloi yen, ee internal, Jonglei internal province, yen ë tɔ̈ në Akurdit thïn, ye bï Nhialic bï a tɔ̈ kenë week. Wo cï bishop acä loor apiɛth, Nhialic abï a tɔ̈ kenë week. Kɔc ciëën ban ke thök, and they are not the least. Lë bä luɔk luɛl, other denominations wën cï bɛ̈n, cï kɔ̈ɔ̈c në luɔi, tɔ̈ bishop kek ënë, ku ka tɔ̈ ënë kedhie, we cuk ke leec në kë cï wo cin mar, wën kɔc ke Diocese of Bor, ba luɔi piɛth ba looi, we lec kek arëët. Kɔc kɔ̈k lëu ke buk ke leec, are all the mourners. Mourners to outside South Sudan, outside Africa, those who are in Kenya, in Uganda, kɔc tɔ̈ Junub Sudan, ya cï we jäl wäär we cä kɔl ë we nɔ̈k, nɔn tɔ̈ wo ë thïn, we tɔ̈ ë cï mïth, aye cï mïth, aa röt jäl ku aye cï kɔn wɛ̈ny, ku aye cï man ë wën ë kɔl keek, you line up ë dhɔ̈l yiic kedhie ya, we lec kek wɔ ye kɔc ke raan ayeku lueel Nhialic abï a tɔ̈ kenë week. We cï luɔi piɛth acä looi. Kë kaar ba corrected in 1 second. Ee kë ye lueel ku lueel, woŋ acï näk, cï näk, na dhum aciëk kënë yic, woŋ acï näk, aya lok luɛl kën akɔɔr bï corrected. Acän kë lɔn, kë cï Paul Kon cï looi kë lɔn, kɔc cä ke cïn miɛth, thaa ɣɔn yen ye thaa ɣɔn looi dhiɔl. Na ɣɔn cïn kɔc cï ke miɛth, në thaa ë kɔc aa ke ye röt nyɔ̈ŋ, go Paul Kon, go Paul Kon, go jam ëlä, lɔ kɔc ɣɔn cï bï a cam wakɔ̈u, kɔc aa bï a cam aköl. Ana na miɛth thiin tɔ̈, abï kɔc lëu. Yen ke ke lueel Paul Kon, lakin ɣɔn ë bï ya lɔ lueel ku lueel Paul Kon ë jam cï kɔc cï bï a cam wakɔ̈u. Acie ye kë cï lueel, ë cï lɔ jɔpic. Kë yen ye kë yuku gam ku wo ye kanitha wodhie, ë woŋ ba nɔn në raŋ nɔm yen ka liu. Thiɛɛi Nhialic pïïr, bï woŋ ba gur në raŋ nɔm, ë ya cɔl en ka cï Bishop Nathaniel en ka cï lɛ̈k kɔc. Ku yen ka yuku gam ku wo ye kɔc ke Nhialic. Lakin bï woŋ jɔ na ke kɔckë, bï ke kɔckë bï cuer, ë ya cɔl ë cie. Na lueel ku luɔk ke woŋ acï näk, cän bï ke kɔckë bï cuer, ke ca ye gam ɛn Mathiaŋ Kuc. Ca ye gam. Ca ye gam. Cän ayeke nɔ̈k, lɛn ke kɔc juëc cï nyuc ënë, bï naŋ ke camkë, ɛn ë rɔt thiëc wään, ku la na yɔ̈ɔ̈k yeke jai, ke miɛth wën ya bɛ̈i në kɔc nïïm, bɛ̈i naŋ riŋ ka cïn ë riŋ. Ku na naŋ ë riŋ, ke riŋ le yɔ̈ɔ̈k nɔm. Duɔ̈kkë nïïm liääp, ë woŋ bï nɔ̈k raan nɔm en ka liu, woŋ bï nɔ̈k në thaa, në bïka. Yɔ̈ɔ̈k yen ë jai, ya luel ku la Mathiaŋ aca yiëc, ku na jai ke yen ka jai luɔiduɔ̈n. Thiɛɛi Nhialic pïïr. Kë ciëën ba lueel, na nɔŋ kɔc cï kɛɛk, cï kɛɛk në jamic, na juɛɛric, në këriëëc ëbɛ̈n, ë cän ciɛth kɔc, ku awek cï man köölë, ke ya luel pälkë röt awɛɛckuɔn, pälkë röt awɛɛckuɔn. Aca bä woi në kɛmkuɔn pälkë, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë week. Duɔ̈nkë atɛɛr, duɔ̈nkë muk në thɔn ë Bishop Nathaniel, ba lueel adɛ ca luöi kënë, bï lɔ ya tɛ̈dië, ya lok luɔl aduɔ̈nkë looi, ku Nhialic abï ya tɔ̈ kenë week. Ye buk cool apiɛth, ku Nhialic bï we dhuɔ̈k në ɣɔnkuɔn, në rin ku Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen.